Санжар Зафарович Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің аясындағы алтын сағат акциясы бойынша өткізілген ішкі істер департаменті қызметкерлерінің алғашқы медициналық көмек көрсетуі бойынша жүргізілген оқыту шаралары біткен болатын. Өзіміздің үлесімізді қосқанымызға өте қуаныштымыз. Алматы қаласы полиция департаментінің қызметкерлері Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық университетінің алғашқы жедел жәрдемге дейінгі алғашқы көмек көрсетуінің оқу жаттығуларын өткіздік. Жалпы осы ішкі істер органдарының қызметінде осы жедел жәрдемге дейінгі алғашқы көмек өте керек деп ойлаймын, себебі неше түрлі оқыс апаттар, неше түрлі жағдайлар болған кезде ең алғашқы жететін ол полиция қызметкерлері. Жалпы осы полиция қызметкерлері жеткеннен кейін жедел жәрдемге дейінгі алғашқы оқу жаттығуы өте керек. Сол үшін осы оқу жаттығуды өткеніңізге біз рахметімізді айтамыз.